Pas marihita salu nakadamang dainang nahinolonga di bagasan Tuhata Yesus Kristus marsadani roha hita martanya kita. Dame ni debata na sumurung sian salu na roha ima na maramoti ate-ate doho pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Amanginang hata ni Tuhan na saor tuhita Dene mai sian surat ni Apostel Paulus tuhala Rom bidusada mamuka mai sian ayat 8 rodi ayat 15 asa tajaha manginang odo hata ni Tuhan. Madok moliate au jumulu tu debataku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu ala tuliat portibiodo tarbarita hapor syamuna. Dang masa diau marningot tamu ia sitidangiku debatado na holoi di bagasa todikku di nahubari tahon anak nai totong dohu pangido diakka tangyaku anggiat tung manang adigape lomone rohani debata patiur hodalakku manapot tamu ay masihol doau marnidahamu anggiat tung tarlehon au tuhamu deba sileleon partodion patuguhon rohamuna odo tahe nang dapotan hiras ni rohan nang au syak kamu hinorhon ni hapor syak tabe alay nang mabotom muna akadongan nang jod di tahe rohaku manopot tamu asa marparbue au nang dihamu songon nadiak ka bangso nalibani ale tersaba doau rasi rasa nuai. Namarutang doau dihalak junani nang dibangso naliban. Diakka parhapistaran nang diakka na orang roha. Dibahini husakap senna sa rohaku. Majamitahon barita naulii nang dihamu di huta Rom. Ido yang usahana. Dihita salu nakadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus hal nasomal do kita mapromosion sa sahalak manangga be tim sukses di sasahalak hampir tiap tahun di negara tanah ita haolongion ditiki adong ima pesta demokrasi marluba-luba do kita mangaleo dirita asa gabe tim sukses ninanaeng ima gabe pemimpin daerah manang gabe anggota dewan alay perlu rajumatta bahasa mahira-hira lomoro hatta secara pribadi hurajumi kami jalu paroh kami alana na mangutukod do apalagi ma monopola na hita promosi honon mona hudul hobbar tuaka na pinarsita ni rohana do na hita parsita dungi ma di baik kita manang dung gabe dipilih tita gabe haposanna gabe salah satu tim sukses na berusaha do kita pabotohon tuaka humalianta mabarita tuaka sisolhota taringot hinauli hinadenggan diparangi na taparomosyonon bahkan kadang olo doi mata lebih-lebihon buasa asa monang ibana asa boy jelma mamilit ibana asa boy ima jolma gabelomoro hanat ibana asa boy jolma gabe marhaposat ibana oma realita na terjadi di tonga-tonga niya kaparngoluon nang pesa sitong na aka pangalaho na hurang dinggape olo gabe tahukupi demi na hita promosiono
Amanginang di bagasan turpu jami tanasa tui tadi apala partikiano. Di tongos apostol Paulus do surat nama nopot huria Rom. Di siala di hasil non ibana neng pajupang sa sitong na do huria Rom. Alay niya kapartikian na soboy di bain apostol Paulus di siala na tarhudung ibana. Di siala nagodang akapakubasyon ni imana. Di tongos ibana masurakna. Surat na tinongos ni apostol Paulus tu huria Rom. Dos songon na hamidokon na kaninga mempromosihon. Alena pinoromosihon ni apostol Paulus dada jolma. Alay Jesus Kristus anak ni debata nang mangaleon haluan tu ganuk jolma, nang manobus jolmai, nang jumolo sahali marparange na dinggat ima tu jolmai, nang mameleho diri nasa diri, humokop jolmai mate di apinor silang, asa unang taruhum jolmai. Berbeda do songon ima akka anggota dewan. Naso adong nepe pabahenan na nungata promosihon. Alay anggo apostol Paulus na di promotion ibana Jesus Kristus si ala na adong do pabahenan ni Jesus Kristus sumokop jolma. Ibana do debata, ibana do tukat, ibana do si paluan na manesa saluk na dosa ni jolma. Di promotion apostol Paulus be taringot hadirin ni Jesus Kristus. Tujuanna asa lemtu gudo rohaniak ka jolmana porsia na adong di huriaro. Hati hai amanginang marsitaono na do hala Kristen adong di Rom. Di siala hapartugi na adong di Rom manang kaisar Romawi makasuguhon hadirion nala Kristen. Jadi gabe marsitaunon nasida, gabe gudang nasida munggil siya na dopa ni debata. Amanginang di boto apostol Paulus do saluhu na niae ni huria. Di bahen nido ubahen na pinasahat ni apostol Paulus tu nasida. Madok moliate out jumolo tu debatakku. Marhite Jesus Kristus siala sudihamu. Ala tuliak portibiodo terbarita hapor syamuna. Jadi na di promotion apostol Paulus taringat tu hadironi Jesus Kristus. Totong ibana madak moliate. Totong ibana makilala dengan bahasa ni debata. Jala totong nunga di paruhan ibana. Nang habur juhon nyala Kristen na adong disa. Nunga tarbarita porsia dinasida. Nunga maka porsia Yesus Kristus nasida. Dipangido apostol 5. Asa totong nang nasida be. Unang be munggil-munggil haporsionna. Asa totong nasida siya nasa rohana. Totong nang marjamita manang marbarita nauli manang mempromosion ima Tuhan Yesus Kristus. Waka jolma na sumanada debata. Amanginang nanolonga di baga sa tuwata Yesus Kristus. Anggo apostol Paulus marbarita nauli siya nasa roha. Manang mempromosion ima Tuhan Yesus Kristus. Siya nasa roha do pikra di mana buhado nakita. So nari amanginang di situasi ta manang di negara ta di jama si sonarion buhado hita mempromosion ni Tuhani. Totong nakita pe mangadopi kasih tao non. Totok kita mengadopi akahasusaan. Totok kita mengadopi aka perngoluan ketidakadilan di tonga-tonga ni portibion. Terkadang kita berpikir bahwa rasa sakit penderitaan yang kita terima seakan-akan
membuat kita bertanya, di mana Tuhan? Jale jojot kita suku-sukut ahado na nang promosihon. Ahado na ku baritahon. Barita nauli songod dia. Buhado mar barita nauli ape gudang akasitahon no nahuay. Buhado mar barita nauli. Gudang akaparukiloko. Akasitahon no ni amanginang. Jok do gabi mga bati hita nang mabaritahon barita na uli manang nanang mabaritahon tuata Yesus Kristus. Marhite-hite jamitahon. Nanayang dohonon ni dibata tuita ganuk marsada-sada. Na perjulos sahali, sadar atau tidak sadar, sekalipun kita mangayak karagam si taunon amanginang, aleto tongdo di permudu-mudu debata kita. Di leon akka haipason, di leon hosa hangoluan, di leon akka partikian na leket naikot imadala rata. Iko rajumatta do, dan ala ni gogota sabing saluhunay, ale ala ni burju ni debata dui di tonga-tonga na kaparngolota. Nunga burju debata nunga dihokop pita nunga dihaolongi ita. Nunga dileon akka partikian na lehet dui taganuk marsada-sada. Tahajongjok kuma Kristus do mangalehoni, Kristus do Tuhani, Kristus do naikoni mata pasang, dan portibe mangalian ni amanginang. Dan portibe mangalian Arian. Dan portibe mangalian Lasniari. Dan portibe nima mangalehon borngit. Alay debatado. Jadi siya nasarohatta iko baritahonot tado debatado na manok pasa sudena. Debatado na mangalion akan narekot di tonga-tonga niya kaparngoluan. Imana parjolo. Na padua mabaritahon barita nauli. Na iko ni mabaritahonot ta amangina. Taringot haluan hasesan ni dosa. Kita harus sampaikan kepada setiap orang. Dan adong haluan. Dan adong ngulus saliling-nililing na di luar ni Kristus. Dan kalian ni parangit tamanginang. Jadi Kristus ido namanya sa dosata. Iba na do na mga ngulus saliling-nililing na to kita. Aleni ikot tahapor siya maibana. Siya nasaruha do pikrata. Napatuluhon jalan naparpuli sa hali. Adong dua halak na marali-ali. Sa halak situa. Sa halak ng olo gabi situa. Di sa datiki, marminggu nasidana dua. Kebetulan dengan nasituan marjamita. Marjamita imana luar biasa jamitana. Salut naruh di dongan nomma. Luar biasa do HP donga koson narinna. Mula manasida. Jadi do mula nasida. Marsiari-ari amma. Didokko ni madongan nomma. Buhadu jamita ki anha. Dinggad do jamitani. Mantap do, mantap. Anggo songoni gabi situa maho asabui songonau nina. Daw dan bui gabi situa nina dongan nona so situa. Wasang. Dan bui marjamita. Jala dak adung gunana amar jamita songkon. Buasa. Roma dongan nama dokon. Situa piho rapat kari judu kita. Kubuto do pangalaho. Dilanggata doho imadinggan. Munang tersigu ko da. Amar do nga dohi tadokot. Alam mo lo di parusahan. Kulang na mga ototoy doho. Telak dohoy dia kapar karejuan. Gebe penjila doho. Tua ka pimpinan. Apa memang duminggang ngolum. Alay. Ala naman jila doho. Kidang buhay magabi. Situa nina. Amang inang ahado na nang berengot tas yan hata ni Tuhanon.
Jela haduman na ilustrasyon. Gudang do na kita gabi magu ha porsyen na kadungatta ala na kaparangetta. Jamitatta uli, jamitatta mengebu-ngebu ala parangetta dan mengebu-ngebu dan pataridan hati ko orang. Jadi marbarita naulisan nasaroha na dipinangido ni debatas ya kita ganuk marsada-sada. Hajongjok kumatuhani marhite-hite pakatayomu. Hajongjok kumatuhani marhite-hite pamikiranmu. Jal hajongjok kumatuhani marhite-hite pangalahom. Jadi sudido ngulutun amanginang, sudido parangetta. Iko gabi sada barita naulit wakahumaliang. Ditunga-tungannya ka parumah tanggaw, di bagas joro ni debata dia kahumaliang. Parange nasarubang dok lomo ni rohani debata. Parange na makajongjokon balgani holong ni Kristus. Ido jolma na marbarita na uli. Kami selalu tertarik do na didok ima mantan eporus ni HKBP nahina. Justin Siobik. Jamitakku do ngolukku dalam ngoluki do jamitakku. Jadi nak kita sebenarnya manginang barita nauli do ima ngolukku. Jala ngolukku do nang barita nauli lapatanna. Sudinang nasa parangetta ikut sarobang ma do lomoni roha ni debata. Amen martanya kita. Moliate upasa roha nami tuho ali debata nami. Ditugyok Tuhan asa marbarita nauli kami. Ditonga-tonga niya kangulo nami. Siya nakapabahinan namin na tama. Nasarubang do lomo ni roham. O dihok kami patupan sa lunay. Dibaga sa Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.